awiri aimamu mwamuna ikaziyu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu mwamuna ikaziyu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo awiri aimamu mwamuna ikaziyu omzimu wakuyera mdali. Ifikaso nthawi yathu imene timakhala tikuphunzira phunziro lokhudza banja. Phunziro lathu lalero likhala la namba 11 lokhudza banja, ndipo pa maphunziro athu ambuyo tona maphunziro ambiri amene takambapo zokhudza banja. Takambapo zokhudza banja injenu, takambapo zokhudza banja ngati mwamuna, komanso takambapo zokhudza banja pano panopamba zokhudza banja ngati mkazi. Ndiye pamene tikupitirizabe kuona phunziro limene lokhudza banja ndikupemphera kuti zikhale limodzi ndithu kuti tizitha kuphunzira zimene Baibulo limanena mmene tingakonzere kapena mmene tingayendetsere mabanja athu. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, tikumbukire kuti program imene yamalipatsira ndi Aliyongo School Biblical Studies amene sakulengeza zokhudza kutsegulidwa kwa sukulu imene ilipo ku Mchinji. Sukulu imene ili chimodzimodzinso ya Aliyongo School Biblical Studies imene kumatsegulidwa ku Mchinji, imene ukuyembekezera kuti ukaphunzira ayamba kuphunzira mu chaka cha 2026 uno ndipo mu February. Tunena za chaka ku 2026 February foni inakhuzodzaziva amene phunziro 2027 2028 2029 ka chaka chanji ndakozimata amene chaka chake nchima yayi koma 2026 mu February pa 24. Kotero panokuwa mwayi watsegulidwa kwa iwo amene angafuna kuphunzira Baibulo kwa ulere kwa zaka ziwiri, ayinokhala wamuna wampingo wa Khristu, akozokhala akhale odziwa kuwerenga bwino komanso kulemba chichewa, komanso akakhala odziwako kachingerezi pang'ono kuwerenga zinthu zonse zofunikira ku sukulu imeneyi. Sukulu ya Aliyongo School Biblical Studies imafuna munthu amene ali ndi MSc, koma sukulu ya ku Mchinji sili choncho ayi, ili mazimene ndafotokozaso. Mwina mukuzokhala funso komanso mimanga papeto tipereka nambala imene mukuzogwiritsa ntchito, komanso mukuzogwiritsa patsamba pa YouTube kungoyang'ana Aliyongo School Biblical Studies mukapeza pali program imene ikamba za sukulu imeneyi. Komanso mukuzogwiritsa patsamba pa Facebook kungoyang'ana Aliyongo School Biblical Studies mudzatopezanso zambiri zokhudza sukulu imeneyi komanso program imeneyi. Pa tsiku la lero monga amene ndafotokozera tupitiriza ndikukamba zokhudza banja, ndipo tili pa gawo lokamba zokhudza mzimayi kapena mkazi pa banja. Tikakamba za banja pamakhala ndithu mwamuna, pamatokhalanso mkazi, komanso nthawi zina pamatokhala ana. Koma si nthawi zonse limene mabanja onse ali ndi ana, koma banja limakhala ndi mwamuna ndi mkazi. Ndiye naona maphunziro athu ambuyo kukhudza mwamuna, pano tili pa gawo limene tikukamba zokhudza mkazi. Lero tifuna tikambepo za mkazi wina amene Baibulo limamukamba kuti mkazi womveka kapena kali lodziwika. Nthawi zambiri pokhala munthu ena aliyense amafuna kukhala wodziwika ndithu, koma Baibulo linakamba za mkazi wina kapena mzimayi wina amene ali womveka, amene anachita zinthu zambiri zimene ifenso lero tikuzoziphunzira. Azimayi amasiku ano akuzophunzira kapena akazi amasiku ano akuzophunzira, komanso mabanja amasiku ano akuzophunzira kuti mabanja awo apitirebe kukhala abwino. Mzimayi amene timapeza m'buku la 2 Mafumu chapter 4. Buku limene la 2 Mafumu chapter 4 timapeza makamaka ndi zambiri zimayi sanafotokoze zambiri za mzimayi ameneyi, koma anthu timadziwa nkhani imene ifa cha mneneri wa Mulungu Elisa. Ambiri Elisa timamudziwa ndithu, ndipo Elisa anapanga zozizwitsa zambiri m'Baibulo, koma pa nthawi imene anakumana ndi mzimayi ameneyi ndipo fokasi yathu ikhala pa mzimayi ameneyi pa zimene anachita, zimene ifenso tingathe kuphunzira lero ngati mabanja. Tipeza pa 2 Mafumu chapter 4 pa verse yake ya 8 akunena kuti ndipo lisanafike tsiku lakuti Elisa anapitirira kunka ku Sunemu, kumeneko kunali mkazi womveka. Ameneyo anamuwumirizaje mkate, potero pomapitiriza iyeyo
adafowa mbikirako kukadya mkate. Tipeza nkhani imene ili ya zimayi ameneyi akunena kuti chimene anachita zimayi ameneyi anapezeka kuti pakudutsa mneneri wa Mulungu Elisa, koma zimayi ameneyi akuti anamukakamiza Elisa kuti adye mkate. Sanamutchule dzina lake bwinobwino pa vesi imene tawerengayi, koma chimene akutchula ndi khalidwe lake. Akuti zimayi ameneyi anena ku Sunemu, dera limene amachokera, ndipo ndikonda mdera limene la Sunemu amene timadziwa bwino Baibulo liwerenga buku la nyimbo za Solomo. Timapeza kuti kunali kudera kumene kunali akazi kumene kuonetsonera akazi okongola. Ndipo kambaso za zimayi amene kuchokera dera limene la Sunemu tikozopanga konkludi kuti nayenso anali zimayi okongola kuchokera ku dera limeneli. Pali zinthu zambiri zimene tiziphunzire za mkazi ameneyi chifukwa cha nkhani imeneyi, koma mutu waukulu ndiponena kuti akuti zimayi ameneyi anali omveka. Nkumafunsa kuti amaveka chifukwa chake ndi chani? Ndi chabwino kuti tidziwe. Zimene zinapangitsa kuti aveke ifenso tikozokhala ndi zomwezo zikotipangitsanso ifenso kuti tiveke. Chifukwa cha ntchito yake imene anali nayo imene inamupangitsa kuti zimayi ameneyi akhale omveka. Ndiye tiona kuti kodi ntchito zake zinali zotani? Anapanga zinthu zotani? Kodi ndi zinthu zoti ifenso masiku ano tikozokulephera kusazipanga? Kapena ndi zinthu zoti nafenso tikozokwanitsa kuzipanga? Ndiye tikhalire limodzi kuti tithe kuona kuti kodi ntchito za zimayi ameneyi zinali zotani. Tudziwa anali zimayi amene tikozomufotokoza kuti oyika patsogolo anthu ena, kapena anali osadzikonda. Chifukwa tikati tione mu chapter chimenechi tipeza kuti mneneri wa Mulungu anali amadutsa, ndipo tikamaona malingana ndi chikhalidwe chawo kalero, mneneri wa Mulungu amenera kuti akamadutsa pamalo kapena akamayenda mu mzinda, unali udindo wa anthu amene amakhulupirira Mulungu kuti azimuthandiza mneneri, kumupatsa malo ogona, kumupatsa chakudya, kumupatsa zinthu zimene angafanikire pa ulendo wake ucha. Ndi zimayi imene amadziwa, koma chimene chiopsa ndi chani? Inali nthawi imene aneneri a Mulungu samafunidwa mu mzinda umenewu. Tikumbukire zachita Jezebeli. Anaona aneneri a Mulungu akwasakasaka kuti awapi. Anali samagwirizana nawo chifukwa mafano analoti mwina njewa chake kuti amanga nthenje akhazikika. Nanaloti anthu sakufuna aneneri a Mulungu, koma zimayi imene ngakhale anali yolota anthu kaya kumufuna akasa kumufuna komabe ngalali mneneri wa Mulungu ine ndichitapo kanthu ndicho kenakale. Ndiri kuona ndiro anali zimayi amene samayika iyeyo patsogolo, koma mtima wake unaloyika anthu ena patsogolo. Ndiye mutuma Mafumu chapter 4 verse yake 9 ndi 10 zimene anachita zimayi ameneyi anamuwuza mwamuna wake kuti asamalire Mulungu. Tiwerengere pa buku limeneyi Mtuma Mafumu chapter 4 verse 9 ndi verse 10 akunena kuti, ndipo mkaziyo anati kwa mwamuna wace, taona tsopano ndidziwa kuti munthu uyu wakupitirira pathu pano, chipitirire ndiye munthu oyera wa Mulungu. Verse 10, timangire kachipinda kosanja, timuyikirenso komweko kama ndi gome ndi mpando ndi choyikapo nyali, ndipo kudzatero kuti akatidzera alowe m'menemo. Ndiye zimayi uja kuti anapita kwa mwamuna wake kumuzora, amuna anga ine, koma tikubwera mneneri wa Mulungu. Mwanji mneneri wa Mulungu amene tinkozere kachipinda, timuyikire kama ndi bedi malogonapo, timuyikire malogona, komanso timuyikire poyikapo nyali, timuyikire zinthu zoyenereza, kuti akabwera kumene kuja tidzamulozere kuti tidzamulozere. Mukati mwana ayambitsa zimene zili na ndikazi akunyamuka kupita kwa Samuel kuti tipange izi bwanji. Ndiye kuti tikuona ndi zimayi amene akuveka chifukwa mukati muone zimene wambochita papazi akuyika ndithu anthu a Mulungu patsogolo. Akupita kwa mwamuna wake kuti titere bwanji, tithandizeni ntchito ya Mulungu. Iwo cholinga chake ndi imene, tithandizeni ntchito ya Mulungu. Ndiye tikuona kuti akuyambitsa maganizo abwino, akuyambitsa maganizo akauza mwamuna wake kuti zile nthawi zina amangondikumbutsa. Tikabwera buku la Machitidwe chapter 9 verse 36 mpaka verse 42 tiweza kunkhani ya zimayi atimati Dorcas m'pangano chatsopano limeneli. Zimayi ameneyi tsiku lina atamwalira anthu anabweretsa zinthu zabwino zimene amachitira. Ndiye analinso zimayi womveka ntchito zakenso. Ndiye tikuona zimayi ameneyi akuti amuna anga tititireni, tithandizeni, tichite mponi kanthu pa zimene zifunikazi, kwa munthu amene akuyenda payi akugwira ntchito ya Mulungu. Tikabwera chipangano chatsopano buku la Mateyu chapter 25 pa verse 40. Then tiwerenge Mateyu chapter 25 verse 40. Akunena kuti pa verse 40, ndipo mfumuyo
idzayankha nidzati kwa iwo, indetu ndinena kwa inu, chifukwa munachitira ichi mmodzi wa abale anga, ngakhale ang'onoang'ono awa, munachitira ichi ine. Ndakunena kuti ife tikachitira chinthu kuchitira anthu a Mulungu kapena kuthandiza pa ntchito ya Mulungu, Mulungu akunena kuti adzanena kuti ntchito imene munathandiza ijayi munathandiza ine mukudziwa. Ndeti kumuona mzimayi wamveka uja chifukwa madziwa zimenezi kuti ngati awa anenera Mulungu ngakhale anthu sakuwafuna, mafano adzadza, koma ndichitepo kanthu ndithu. Akathandiza mneneri wa Mulungu amakawathandiza. Ndakuphunzitsa mzimayi amene kunena kuti azimayi sayi ndindo pabanja. Nthawi zina pali mabanja ena amene mwina mamuna akanena chinthu mwina akazapata aziwezayi. Mukatenge ndi ziwezo mukathandizire zinthu zakuti aziwezayi. Koma azimayi anaona kufunikira kwake ndinyamuke ndipite ndikawuza amuna anga. Ndiyo anali mzimayi amene amayika mtima wake patsogolo pa anthu ena. Amaona kuti izizi anthu anathandize ndithu, izizi ndithandize ndithu chilomwe. Ndamaveka ife chonena kuti ananotero. Chinthu chachiwiri chimene chinampakitsanso mzimayi amene kuti atchedwe mzimayi woveka chifukwa anali woyamika. Pali zinthu zina zimene moyo mwathu timaziphweketsa anthu koma zili zofunikira. Pali anthu ena kunena kuti zikomo kapena kuyamika sadziwa. Olota kuti pachitika zinthu za mtundu wanji ndayi zonse zimene amapeza mvuto basi. Koma mzimayi anapeza kumakhala anthu oyamika. Ndiye kumveka kumene amaveka kufanya zimene tikabwerera buku lomwe lathu Mafumu chapter chake cha 4 pa verse yake 12 ndi verse yake 13. Mzimayi uja anachita zonena kuti chani pa verse 12. Nati kwa Gehazi mnyamata wace, itana Senemu uja namuyitana, nayima mkaziyo pamaso pake. Ndipo anati kwa iye, ufunse mkaziyo tsopano kuti taona watisungira ndi kutisamalira uku lonse. Nanga tikuchitire iwe chiyani? Kodi tikunenere kwa mfumu kapena kwa kazembe wankhondo? Koma anati, ndikhala ine pakati pa anthu a mtundu wanga. Mzimayi uja anasamala aneneri a Mulungu, wakozera zonse zimene amakoza, agona, awalapatsa chakudya zonse zatha. Ndi anthu aja amafuna zinyamuka tsopano Gehazi ndi Elisa afuna zinyamuka. Nde akuti Elisa anafunsa Gehazi, "Tandifika kamuyitane mzimayi uja, ndofuna kamufunse pamene tunyamuka kuti afuna titani." Mungati muone anapatsa maoption awiri. Chimene anamuwuza kunena kuti chani? Taona watisungira pa verse 10, taona watisungira ife kusamalira uku konse. Nanga tikuchitire iwe chiyani? Kodi tikunenere kwa mfumu? Toyamba kufunsa kuti kodi tikakunenere kwa mfumu? Chachiwiri kapena kwa wazembe wankhondo? Nthawi zina ukayimva mafunso awiri amene anamufunsa wa munthu kuzimati akanenerenso kwa mfumuso waraneso wapalamula kapena zanani. Nanga kwani kwa kazembe wankhondo waraneso. Chimene wafuna tandauzani nchonera kuti yani mwina kapena tikatenge dzina lako tikawuza mfumu kuti kuli mzimayi wabwinoko. Kuchitira kuti mwina kukachitika zina zake adzikukumbukira. Chimene wafuna tandauzani chimenecho. Ndabona kapena tikawuze kazembe wankhondo kuti mwina adzikuteteza fori watichitira zinthu zabwino. Koma yankho la mzimayi uja lero lodabwitsa kwambiri. Chifukwa chani? Anena kuti musadandaule, ineyo ndikukhala pakati pa anthu anga. Ndiye munthu kozomati kola ayankhira nchisozo lakhala pakati pa anthu anga. Chimene afuna kunena chonena kuti chani? Samafuna zothandiza lina lililonse. Chifukwa pamene akhala mpakwawo zonse zili bwino, iye akuthokoza. Safuna safomu, safuna sakazembe. Ali pakwawo zonse zili bwino. Ndesangafune zothandizo limenelo. Ndizimene tafuna kunena mzimayi ameneyo. Ndiye kuti anali mzimayi woyamika ndithu. Akuyamika akusonyeza kuyamika mwanji. Pamene amathandiza samayembekezera kuti ayinopachitsidwa kanthu kena kalikonse. Anali mzimayi ovomekeza zinthu mmene zilili. Kuti ine mmene ndikukhaliramo zonse zili bwino. Musadenkhawa, musayitopiranso kwa mfumu kana kwa kazembe. Ndiye mzimayi uyu amaveka chifukwa anali ndi mtima oyamika. Otokoza. Tinakakhala mwina nafe masiku ano tinakati chani? Koma kolisi mungati pasacha kuti, kolisi mungati pasacha kuti. Tisayiwale. Mzimayi ilu kakhala manena zimeza naye alibe mphatso ya mwana, analibe mwana. Koma anakakhala mwina ndakumva ndilo Mulungu. Kolisi mungati patseza kuti mundipatse mwana. Mundithandize kuti ndikhale ndi mwana. Koma mzimayi anati
ineyo ndinothokoza ndakumvani koma kupeza ndikukhala pakati pa anthu anga ine zanga zonse ziliya ine zanga zonse zilibwino ndi zimene zimayi akunena ndiri amathandiza mosayembekeza zinga zimene anakamba Solomoni buku la Mlaliki chapter 11 verse 1 zokuza kuthandiza zosayembekeza zinga kutenga chinthu taya pamadzi basi suyembekezere chene chilichonse sanathe kudandaula komabe atalankhula zimenezo Gehazi ndi Elisa anati iwe kusowa mwana paja ndilekana verse 4 chapter 4 verse 14 15 tipeza kuti anamupatsabe mwana anamuza pa nthawi chakaja mawa nthawi ngatino kudzakhala ndi mwana iweyo ndipo tikuona anampatsani zimenezo koma chinthu chachiwiri chimene chimapangitsa zimayi akhala oveka anali zimayi oyamika alipo mabanja ena amene lero akuvuta chifukwa chimene zimayi sayamika samvetsetsa kuti amuna awo kapena banja lawo silingapeze zinthu zina zimene amafuna koma zimene ali nazozo safuna oyamika ndipo tusafuna oyamika pamakhala mafuta koma zimayi akupeza kuti zimayi kuti mkhala zimayi labwino oveka khala ndi zimayi oyamika khala ndi zimayi othokoza khala ndi zimayi omvetsetsa zikatero mzakhala mayi oveka chachitatu chimenenso chinapangitsa zimayi akhala oveka anali kulimba mtima nthawi zina timayembekezera kuti amuna okhala amene okhala olimba mtima koma azimayi amene okhala olimba mtima pali nthawi zina zimene zimayi amene ndithu alimbe mtima basi alibe option ina alibe choice ina ene alimbe mtima basi uyu anali zimayi olimba mtima pamene wakumana ndi mavuto kuli munthu ndi olimba mtima amene ndosalimba mtima alengero kuti wakumana ndi zotani zimene wakumana nazo zimene zimatithandiza kuti uyu ndi olimba uyu ndi osatani osalimba ndetipeza zimayi ameneyi akutipitsani ndimeyi chachitatu kuti akhala oveka chifukwa anali olimba mtima pa 2 Mafumu chapter 4 verse 17 mpaka verse 20 tatolemba verse 17 akunena kuti chani pa verse 17 ndipo mkazi anayima naona mwana wa mwamuna nyengo yomweyo chaka chimene chija Elisa ananena naye anati wavutika anali opanda mwana wa nthawi itali koma tsiku lina zimalingana zimene anango Elisa zinachitika zimachitakali mwana wamuna verse 18 ndipo atakula mwanayo akuti mwana wabadwa mwana uja wakula akuti ndipo atakula mwanayo linadza tsiku lakuti anatuluka kunka kwa atate wace ali kwa omweta tirigu akuti mwana uja tsiku lina wakula amagwira ntchito ndi bambo ake apita ku malo ina amakamweta tirigu kalekaleronso samalime chimakangalire kuna makolo kupisa ntchito tirigu mawanga mikate mapuleti osiyanasiyana ndakuti tsiku lina mwana uja ndi bambo ake kumeneko ali komweta tirigu pa verse 20 pa verse 19 nati kwa atate wake mutu wanga pamene panati kwa mnyamata unyamule umuke naye kwa amayi ndali kumene kujali kubize kumweta tirigu ali mwana uja anadwala ndatatola mwana uja mutu wanga ine bambo mutu wanga bambo kanati iwe nyamata tanditenge mwana uja kwa amayi ake uko ife timapitiriza kupita ntchito basi bambo uja anapitiriza kupita ntchito nyamata uja anamtenga kupita naye kwa amayi ake ku nyumba kuti akamuthandize mayi pa verse 20 nanyamula anapita naye kwa amayi ndipo anakhala pa maondo ace kufikira usana namwalira ndikufuna muziganizire kuti mayi wakhala kufuna mwana wa nthawi itali mwana uja wamupatsa mwana uja wakula kenako tsiku lina monga mmene zimakhalira nthawi zonse silidzoti lidzafa liti mwana uja anadwala akuti atadwala mwana uja bambo ake anatipititsa kwa mayi ake atapita kwa mayi ake munyamula pamanja kumakhala naye monga chikondi chimene mayi amakhala nacho kwa mwana anapeza kuti mwana uja wamwalira then ndofuna muziganizire kuti mayi ya mwanayo amamukonda mwana wawo ndiye khayi koma mwana uja akamwaliraso ali m'manja mwa mayi aja tangoganizani kuti kodi panachitika zotani mayi uja anafa bwanji ndodziwa ndithu mudziwa zimene akozokhala zimayi anafa inali nyengo yovuta komabe ndi zimene zachitika basi mwana wamwalira samayembekezero chitelo bambo ake ali kumunda kuja kudula tirigu mwana wamwalira ali m'manja mwa amayi ake zimene zinali zinthu zodandaulitsa koma zinachitika ndithu
tikati tione pa vesi yake ya 21 anapitiriza kuti ndipo anakwera nagoneka pakama wa munthu wa Mulungu natuluka natsekera. Akuti zimenezo anamtenga mwana uja kupita naye kamusiya pa bedi pamene anagoneka mneneri wa Mulungu uja Elisa. Akuti nkutseka. Si chinthu chophweka kuti mzimayi apake zimenezo. Komanso si chinthu chophweka kuti somina mamuna apake zimenezo. Koma zimayi anayalake zimenezo. Anachita zinthu zimene zili zoonetsera kazi zatichitikira ife tonse. Ambiri imene sitingapake ngati imene anachita iyeyo. Koma ndi zimene anachita. Atatseka anachita chani pa verse 22. Nayitana mwamuna wake nati, nditumizireni mmodzi mwa anyamata ndi bulu mmodzi kuti ndithamangire kwa munthu uja wa Mulungu ndi kubweranso. Akuti zimayi uja mwana womwalira ali nyumba, zimayi uja akutumiza uthenga kwa amuna ake, ndifuna na amuna ake nditumizire nyamata ndi bulu mmodzi ndipite kwa mneneri wa Mulungu. Sanafuna kuchita chilichonse. Sananene kuti chachitike ndi chani. Mwana koma wangomugoneka mnyumba. Ngutumiza uthenga umenewo kwa amuna ake. Sizinthu zophwekayo. Sizinthu zophweka. Pa verse 23 akunena kuti chani? Ndipo anati uli kumuka kwa iye lero chifukwa ninji ndi mamuno chambuzo kodi lero zatani kuti mupite kwa mneneri wa Mulungu lero zatani? Ndikufunsa amene afunsa mamuna izionetsa kuti mamuna isakudziwa chimene chachitika nyumba. Lero mufuna transport mpite kwa utele zatani lero. Koma mngati mwene verse yakupitiriza kuti ngati mwezi wakhala kapena mpasabara koma anati uli bwino. Ndakunena kuti zimamuno chafunsa mupita kwa mneneri wa Mulungu mwezi tu sunakhale komanso lero si pasabara. Koma zimayi chakuyankha nati amuna anga msadandaule uli bwino. Zimene ankati mayi uja ndizimenezo. Mamuna ipofunsa mafunso awa zoonetsa kuti chani? Zoonetsa kuti amadziwa ndi kuti mkazi wake anali kupembedza. Ndifika kutchula kuti mwezi sunakhale komanso lero si pasabara. Ndani amadziwa ndi kuti kama pasabara mkazi yamapita kwa mneneri. Likakhala mwezi wakhala mkazi yamapita kwa kupembedza. Ndiye lero zonsezi sizinachitike zatani. Koma kuyankha kwa mkazi anati kuli bwino. Zimene zoonetsa kuti ngakhale Bible sinanene koma zoonetsa kuti sinde kuti mkazi amaoneka nkhope yolira. Zimene zoonetsa kuti mkazi isura amaonetsa nkhope yodandaula. Chifukwa mamuna amene anakathaona pene china kicha nakuika pamudzi pano. Koma ayi anakhala chete osakamba china chilichonse. Chinanso chimene chodabwitsa nchonena kuti chani? Mamuna uja anamulola ndithu tanini pitani ndithu chifukwa muyenera kuti mutani mukapange zimene mwene mukapangeso. Anodabwitsika mwezi sunakhale lero si tsiku la sabata bwanji zatani. Koma zimene anachita zimayi apa zinaonetsa kuti anali zimayi olimba. Siluphunzitsa kuti alesaka kumandiza azichita izayi. Anthu sitingapange respondi mofanana. Koma chimene ndifuna kunena apa ndichonera kuti chani? Kuti tikakumana ndi mavuto timapanga respondi bwanji. Alipo ena akakumana ndi mavuto amakhala kuloza zala zawo. Alipo ena zimayi akakumana ndi mavuto pakhala mtendere amati izi zaine ndamuna pakhala mavuto amati pajalo munaziyamba ndinu muthana nazo nokha. Koma mkazi sanalika. Sanaloze chala mwamuna wake. Sanaloze chala wina aliyense. Anakuyang'ana kumenya kuzithandizo wake. Ndakutonetsa kuti anali mzimayi olimba mtima. Komanso sanali mtima famba zoti thandizo langa ineyo ndikalipeza kumeneko. Ndikalipeza kwa mneneri wa Mulungu. Chifukwa kanaleka mwana uja kuyika pathupi kutseka kuchipinda kunyamuka kumapita kwa mneneri wa Mulungu. Achito zingafune zingatani koma mneneri wa Mulungu uja. Akutiphunzitsa ife kukhala azimayi tikakamba za ife I think mupisa zimene kulandausa. Aphunzitsa azimayi kunena kuti akhale odaliranso Mulungu. Akhale onena kuti mwamuna wawo adziwakhulupirira chifukwa azimayi ene mwina atananena ndifuna ndipite mtawuni mukatani ndili zochita. Amuna ena singathereko mpokhani mukachita chani. Mukati kuti zochita simunena bwanji. Akuzofuna kuti mufotokoze neze kodi ndinu otani. So anakhulupirira mwamuna wake kuti ngati mwamuna wanena chabwino
pitani sindikukayikira soina chonse. Anali zimayi olimba mtima okhazikika pa Mulungu ngakhale wapeza mavuto. Chinthu china cha namba 4 chimene tichiphunzira anali zimayi odzichepetsa komanso omvera. Masiku ano mabanja ambiri akuvuta ifo limina mamuna kapena mkazi amanena kuti mamuna yungosapa, mkazi yungosapa. Ali sabu zona lonse zalani zake kuti yungosapa. Koma zimayi ameneyi analiphunzitsa kukhala okumva kapena omvera. Pa verse 25-26 inonapo kuti anapita kwa mneneri uja anafunsa kuti konseti zonse zili bwino. Iye anati yeya. Tangoganiza anapita kwa mneneri uja wafika. Ndafunsa kuti amafika kuno mayi kodi zonse zili bwino. Zonse zili bwino. Ndiyakoso tuloda mwitsa. Chifukwa wasiya umwana omwalira. Ndakufunsa zonse zili bwino kodi zonse zili bwino. Anayanga yonjo. Anayanga yonjo fori yani. Anayanga vomekezo kuti pali zinthu zina zimene zimatipeza ndithu anthu. Tidzakumana nazo ndithu basi. Kati ufuna kasi ufuna tidzakumana. Tikakumana nazo basi tivomekeze. Tisanayentiyo. Sana chilutse zokamba. Mukumbukira bwino buku la Yohane chapter 11. Tendo buku la Yohane chapter 11. Munalinso anthu ena amene anakumananso ndi zinthu zofananira nako zimenezi. M'bale wawo wadwala ndipo atadwala kenako wafika nthawi yomwe mpano wamwalira. Koma m'bale wawo anaona kugwirizana ndi Yesu. 11 verse 21 anayankhula maonena kuti mmodzi mwa azibale ake wajawa wamkazi uja Martha Marita ananena kuti pa verse 11 ananena kuti izi anati ndipo zitatha izi ananena nawo Lazaro bwenzi lathu ali mtulo koma ndimuka ukamuukitsa iye kumeneko. Pa verse chapter 11 verse 11 imeneyo koma libwere pa verse yake ya 21. Pa verse 21 ananenanso kunena kuti ndipo Marita anati kwa Yesu Ambuye mukadakhala kuno mlongo wanga sakadafa. Ndakumalira kuti Yesu uthenga chofika wenu munakhala munabwera kuno balonga ino sana kafa. Akusiyana ndi zimayi kuti mwana wa mumalire zonse zili kuna zimayi kuti aya zonse zili koma Marita akunena kuti balonga iwo afarifa jaini. Chifukwa munakabwera kusana kata. Anthu onsewa kumana zofanana koma kupanga responde mosiyana. Kodi ife tikakumana ndi mvuto timarani. Komanso china chimene ndisangalatsa ndifunso imene Gehazi anafunsa zimayi pa verse 26. Pa verse 26 buku lomwe lijalo la 2 Mafumu chapter 4 verse 26 Gehazi uja kumfunsa zimayi anafunsa funso lonena kuti utamange pa verse chapter 4 verse 26 utamange tsopano komana naye nunene naye muli bwino kodi mwamuna wanu ali bwino mwanayo ali bwino ndipo anati ali bwino. Elisa kumfunsa Gehazi kuti tapita ukamuuze mneneri ukamuuze zimayi ukamfunsa iye ali bwino mwamuna wake ali bwino anake ali bwino. Zimayi anayankha kuti iye ali bwino onse. Koma zina anayankha zine zili bwino chomwe. Koma kutiphunzitsanso kunena kuti zimayi wabwino amadziwa kuti banja lake limorana. Amadziwa zoyenera kuyankha ndi zimene zosayenera kuyankha. Amadziwa kayankhidwe kabwino ndi kayankhidwe koleseka bwino. Zimayi ameneyi anatiphunzitsa zimenezo. Komanso anapitiriza pa verse yake 20 kumkumbutsa Elisa uja kuti musayiwale lero paja munandipatsa mwana ndimafunafuna mwana munandithandizira kuti ndikhale ndi mwana koma mwana uja lero watisiya. Unali uthenga wovuta kuti aufotokoze koma unali uthenga umene umayenera kuti aufotokoze ndithu chifukwa akumana nazo zimene aliyense adzathe kukumana nazo. Koma tikabwera verse ya 34 Elisa anapita kukamudzutsa. Koma verse ya 37 zimene zimayi anachita ndiye chinathandiza kuti timvetsetse kuti anali zimayi wabwino ndithu ameneyi. Verse 37 akunena kuti iye nalowa nagwa pa mapazi ake nadziweramitsa pansi nanyamula mwana wake natuluka. Akuti zimayi uja analowa m'menjo wina uja Elisa atamudzutsa anagwa pa mapazi a Elisa kupereka ulemu kuthokoza. Ndiye tikuona naiti zimayi wabwino kuti akhale obveka zimayi zinthu zifolo zimene zinayenazo.
inunso lero mukuzokhala azimayi opeka ophunzira pa zimene azimayi amene anachita. Akutiphunzitsa kuti tiyeni tikhale azimayi opeka, tiveke zabwino. Zimayi sanaveke zoyipa, sizina inofuna sona mutchulire dzina ayi, koma khalidwe lake ndi nayankhula za azimayi amene onakhala bwino. Kodi ife khalidwe lathu kwa amuna athu ndiforani? Kodi ife khalidwe lathu kwa aneba mu society imene timakhala khalidwe lathu ndilotani? Zimayi akuphunzitsa kunena kuti sakuphunzitsa zinthu zimene zoti munthu sangakhale nazo tulero mungati muzione. Aphunzitsa zimene sakukhala nazo, kukhala zimayi opera, zimayi olimba mtima, othokoza, oyamika pamene zimene nazo ndi zinthu zoti aliyense akuzokhala nazo. Si zinthu zakumwamba izayi, koma ndi zoti aliyense akuzokhala nazo. Ndiye inu amayi kuti mukhale ndi banja labwino, tiphunzireni pa azimayi amene opeka, azimayi amene akutipatsa chitsanzo chabwino, chitsanzo choyenera, chitsanzo cha mphamvu kuti nafenso tidzatokhala azimayi opeka. Izi zimene mafuna tikuphunzitsani pa tsiku la lero pa phunziro lathu limene taphunzira za azimayi opeka. Anaveka chifukwa cha khalidwe lake, anaonetsa khalidwe labwino. Kodi inonso simufuna kukhala azimayi opeka? Programu yale mnayindine Malano Vijero Gondwe, tikumbere programu yale matipatsira ndali longa school physical studies. Ngati tili ndi funso tikuzapeza chiro nambala iyi 0822 766 018. Kufikira nthawi ina Mulungu adalitse nonse. awiri aimamu amuna ikaziyu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. koma awiri Aimamu amuna ikaziyu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. muluzanise awa atati lero li Munakwatisa damu ndi Hava kalelo. muluzanise awa atati lero li Munakwatisa damu ndi Hava kalelo. koma awiri Aimamu